Last question. Sekoko. Dailing ya papa. Sekoko. Yeah. Khatman ha re bitsa Max. E ka o thotse take matlakala. Ke ka go bile go bana le montsho e tsitsi go. Ke la ke le ga ya. Skoko ising sapa. How? Give me what's wrong with you? How? Bottom part. Next question. Last Okay, brother, ke na le question tse 3 for lona. Ke le manje entle ka 3 wa translator fela. Okay, le ntse la pele brother. Skoko ke eng ka English? Skoko sa papa. Skoko sa papa. Yeah. Nigga, don't you have an answer for that? Okay. Skoko sa papa. How does I say we can pass it? The hard courage. How do I even? It's a hard like something, nigga. Like I don't remember, man. Yeah, like next question about what? Okay. Next word. Okay. Haraka. 5 minutes later. 1 hour later. Oh, lolo. Question Pass. Okay. We pass it. Next question. Sishebo kinga ona sishebo. Okay. Ready with me. Thank you, Marco. Oh, yeah. Thank you, brother. Okay, Brian. How many man? Indandon. Okay. First question, Brian. Sishebo kinga English. Sishebo. Sishebo. Kana ka strata re bitsang tribe. Ka go boleletsa ke bona bitsa tse ha o tsebe Sotho. Tribe ka strata. Huh? U10 mfana kithi. Mara tribe asil bitla English. Oh my lord. Second question, haraka. Haraka. Yeah. Kana ke English le haraka. Tomani. Haraka ba ke. Ona se le lo mo jwa le kitau. It's a pass. Pass. Sure. Okay. Last question. Sekoko. Dailing ya papa. Skoko. Yeah. How? Yo mutala samba skoko. Ai exatsiba. How do? Ina flow go for. Relax. Fuck you, nigga. Fuck you. Ke ra bra Mr. Pana. As Wa me bona ke na questioning one for wena. Sure. Ke batla go tseba sekoko ke eng ka English. It's about to go down. Skoko. Ka English. Ke underport. Ke underport. Jala haraka ona go bitsa ka English. Haraka go bitsa ka English. Eng? Haraka. Khatman ha re bitsa Max. E ka o thotse take matlakala. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get. Okay, thank you, Brian. Wa bua ga mnyane. Skoko ke eng ka sekgowa? Skoko ke eng ka sekgowa? Skoko. Ka sekgowa. Skoko sa papa. Sekoko sa papa. Yes. Sekoko sa papa ka sekgowa ke. TJ. Afghanistan ke. Okay, haraka yona ka sekgowa ke. Haraka.
Ok, on a un problème, ça dit c'est mon chapeau.